Umphathiswa wamanzi nogutyulo uMnumzana Senzo Mchunu uthi abemi beli mawasebenzise ngobunono amanzi. Ibacacele caye ukuba uMzantsi Afrika lelinye lamazwe asokolayo ngokuphathelene namanzi. South Africa is a water scarce country, and we want to say this more and more, louder and louder, so that every one of us in the country understands and come to terms with this fact that we are a water scarce country. Uqhube wathi bengurhulumente kuwomathathu amabakala bazimisele kangangoko ukunika abemi beli amanzi anokuselwa nakhuselekileyo. On our side as government, from local to national, we are committed and have a responsibility and duty to make sure that indeed everyone has access to water. Usuku lwamanzi kwihlabathi namhlanje lunqamene neqonga lehlabathi lamanzi elinqathe Dakar kwelaseSenegal, utshilo uMphathiswa.